Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fil daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal bayadu utawi kue wal bayadu utawi kafan putih. Wal bayadu utawi kafan putih iku afdhalul luwih utama. Apa bayad min ghairi saking saliyane bayad. Kain kafan yang berwarna putih itu lebih utama dari yang lain. Lima krono onone hadis soha kang sohe apa ma minal amri saking perintah bihi kelawan bayad. Minal amri saking perintah bihi kelawan bayad. Wal maghsulu utawi kain kang wis den kumbah, kain kang wis den basuh iku afdhalul luwih utama apa maghsul minal jadidi tinimbang saking kain anyar. Minal jadidi tinimbang saking kain anyar. Alasane li anna ma'alahu krana sak temene panggonan baline kafan. Krana sak temene panggonan baline kafan iku nil bala tetep keduwene rusak, tetep maring kerusakan. Lawal muradu taikang den karepake fi ihsanil kafani kelawan lafat ihsanil kafani bagus-bagusnya kain kafan fi khabari muslimin ing dalam hadis Imam Muslim. Jadi ada hadisnya beliau Imam Muslim dari sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahasanya beliau pernah didhawuhi oleh Rasulullah ketika salah seorang dari kalian semua hendak mengkafani saudara kamu, maka baguskanlah kafannya. Nah, yang dikehendaki dengan ihsanul kafani, membaguskan kain kafan, iku bayaduhu putiye kafan. Iku bayaduhu putiye kafan wa nadhafatuhu lan bersih kafan. Wa nadhafatuhu lan bersih kafan. Wa sabuhu lan sempurnane kafan. Lan sempurnane kafan. Wa kasafatuhu lan kandele kafan. Lan kandele kafan. Lartifa'uhu ora kok larangi kafan. Lartifa'uhu ora kok larangi kafan. Yang dikehendaki dengan ihsanul kafan dalam hadis itu adalah kafan yang putih warnanya, terus juga bersih dan sempurna, tidak ada yang lubang, tidak robek, lurus, tidak kok miring potongan kainnya itu, dan juga yang tebal. Itu yang dikehendaki dengan ihsan. Bukan kok yang dikehendaki ihsanul kafan itu adalah yang paling mahal, kain yang paling mahal, yang paling bagus. Tidak. Bahkan harga itu menunjukkan barangnya kan. Tapi enggak seperti itu. Bagus di sini itu adalah yang putih warnanya, yang bersih dan sempurna, tidak cacat artinya, dan juga tebal. Bukan yang mahal. Karena itu krohu kronotin makrohake, itu krohu kronotin makrohake apa mubalaghatu, banget-bangetake fihi ing dalem irtifaihi, linnahi krono larangan, anhu apa anhu saking irtifaihi. Kalau yang pas itu anha saking mubalaghah firtifaihi, karena ada larangan atau himbauan tidak untuk
mahalkan kain yang digunakan untuk mengkafani mayit. Dilarang mencari kain yang terlalu mahal, mubalaghah. Itu tidak boleh, makruh hukumnya. Naam ya bener jarene mengkono-mengkono itu kerahu al mubalaghatu fihi. Memang demikian adanya, dimakruhkan terlalu memberi kain yang mahal. Ingkana lamun ono sapa alwarisu ahli waris yang ada iku mahjuron den keker, tidak boleh melaksanakan transaksi apapun. Namanya mahjur sapa alaihi ing atase waris, mungkin gila atau mungkin masih kecil atau terlalu boros sehingga bangkrut, maka dimahjur, dikekang, dikurung, tidak diberikan kemudahan, tidak diberikan izin untuk mentasarufkan uang, bahkan uang miliknya sendiri. Au ghaiban utawa kalau enggak mahjur alaih, au ghaiban utawa ora enek, enggak diketahui, enggak tahu di mana ahli warisnya. Ketika memang seperti itu, ahli warisnya dimahjur atau tidak ada, tak diketahui jejaknya, ya hurrimat mongko den haramake. Enggak makruh lagi hukumnya, malah haram. Hurrimat den haramake apa al mubalaghatu ya. Apa al mughalatu. Sing dhuwur napa? Mubalaghatu. Oh, ya nek sing mubalaghatu ya manane bener banget akeh. Iki al mughalatu. Hurimat mongko den haramake apa al mughalatu nglarangake. Apa al mughalatu nglarangake fihi ing dalem kafan. Apa al mughalatu nglarangake fihi ing dalem kafan. Minat dirkati saking bondo tinggalane mayit. Maka harta peninggalan mayit tidak boleh dibelikan kain kafan yang mahal-mahal, yang terlalu mahal. Haram hukumnya, karena belum adanya persetujuan dari ahli warisnya, disebabkan ahli warisnya masih dimahjur atau tidak ada di situ. Wasaubu tawi kain atau pakaian atau dodot Al-kutnu rupane kain katun iku afdalu luweh utama apa al-kutnu min ghairihi tinimbang saking sakliyane al-kutni. Kain yang terbuat dari kapas atau kain katun itu lebih utama dari selain katun. Kama kaya keterangan qalahu kang wis ngendika hu ing ma sinten al-Baghawi Imam Baghawi. Alasannya lebih utama kain katun daripada yang lain, lianna kafanahu krono sak temene kain kafane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana apa kafan, ana iku kadzalika kaya mengkono-mengkono al-kutnu. Ada hadis yang mengatakan kalau Nabi itu sewaktu beliau meninggal itu dikafani dengan kain katun. Hadisnya dari istri beliau Sayyidah Aisyah, ada di hadisnya Imam Bukhari, hadisnya Imam Muslim. Wayubakharu lan den ububi lan den duponi lan dimenyani nadban kelawan sunnah apa al-kafanu kafan, diberi wangi-wangian li ghairil muhrimi keduwene sakliyane wong kang nyandang ihram, kecuali kain kafan untuk mayit yang meninggal dalam keadaan masih mengerjakan ibadah haji atau umroh, maka enggak sunnah, malah haram. Yang sunnah itu orang biasa, kalau meninggal kafannya diberi wangi-wangian.
Wa yundabulan den sunake apa yubakhara yen to den dupani utawa yen to den ububi apa kafan diububi didupani diberi wangi-wangian salasan kelawan telu 3 kali cara mewangikannya. Wa yakun lan yen to ana apa tabkhiru ngububi apa tabkhiru ndupani utawa ngububi iku bi'audin tetep kelawan kayu biar awet. Wa ayakun lan ayen ta ana apa audu kayu iku ghaira mutayyabin ora den wangen-wangeni gak diwangeni bil miski kelawan minyak misik. Summa ba'da tabkhirihi nuli ing dalam sawise ngububi kafan, setelah kafan itu diminyai ya dengan dupa, diasapi dengan dupa yang dibakar. Yang lebih utama itu menggunakan dupa yang berupa kayu, terus tanpa adanya wangi-wangi dari minyak misik, asli bau dupa yang asli. Nah setelah diberi wangi-wangi dari asapnya dupa, tuba 1 den gelar, den beber apa ahsanul lafaifi, bagus-bagusnya piro-piro lapise kafan, lapise kafan. Karena ini yang bagian luar nantinya dibeber lebih dulu. Wa au sa'uhalan luweh ombo-ombone lafaif, wa au sa'uhalan luweh ombo-ombone lafaif. Tuba 1 den beber apa sanul lafaifi, bagus-bagusnya piro-piro lapise kafan. Wa au sa'uhalan luweh jembar-jembare lafaif, dan kain kafan yang paling lebar, karena ini bakal diletakkan di luar, bungkus bagian luar. Wa yudharu lan den worworake alaihi ing atase ahsanul lafaif, ditaburi apa hunutun kayu cendana, Wa yubak 1 lan den gelar fauqahu ing dalem dhuwure ahsanil lafaif, digelar apa asani lapis kang nomor loro. Setelah digelar kain yang paling bagus, artinya yang paling bersih, yang paling putih, yang paling lebar, paling bawah sendiri ditaburi bubuk-bubuk kayu cendana. Setelah itu atasnya digelari lapis yang kedua. Wa yuzarru lan den wororake alaihi ing atase asani apa alhanutu kayu cendana. Sama, setelah digelar lapis yang kedua juga ditaburi kayu cendana. Terus setelah itu summa salisunuli lapis kang nomor 3, kemudian baru digelar juga kain yang ketiga, lapis yang ketiga. Kadzalika halih kaya mengkono-mengkono yudharru alaihi, juga ditaburi kayu cendana. Alasannya kenapa? Li alla yasra'a, supaya yen ora cepet apa bilaha rusae lafaif, rusak min balalin saking teles yusi buha kang mekenani apa balal ha ing lafaif, yusi buha kang ngeneki apa balal, atau mekenani apa balal ha ing lafaif. Agar kafan yang nanti terkena basah dari tubuhnya mayit, basah dari tanahnya, itu enggak cepat rusak. Setelah itu summa yudau, setelah digelar 3 lapis dengan taburan kayu cendana, summa yudau nuli den salehake sapa al mayit diselehake ala salisi ing atase lapis kang nomor 3, di atas kain yang ketiga, karena yang paling atas kain yang ketiga. Oleh nyelehake birifkin kelawan alus,
tingkai mustaqiyan halih melumah, mustaqiyan halih melumah, utawa mustaqiyan halih melumah, melumah ala qafahu ing atase, ala qafahu ing atase jitoke mayit, ing atase jitoke mayit, tengkuk bagian belakang itu. Summa setelah diterlentangkan mayitnya di atas kafan, summa yulsaku nuli den templei to den templekake, nuli den templekake bijami imana fidihi kelawan sekabehane dalan tembuse mayit, ya mulutnya, hidung, mata, telinga, kubul, duburnya itu. Wa mawadhi'i sujud lan pira-pira panggonan sujud, dahi, kedua telapak tangan, kedua lutut, terus jari-jari kaki bagian dalam, itu semuanya minhu sangking mayit ditemplekake apa kutnun kapas, ditemplekake apa kutnun kapas. Jadi lubang-lubang yang ada di tubuh mayit itu ditempeli kapas, dan juga anggota-anggota sujudnya juga ditempeli kapas. Halijun kang wis den ilangi klentenge. Klenteng itu isi kapas yang warna hitam itu. Kutnon opo kapas halijun kang wis den ilangi klentenge, yang sudah dihilangkan isinya atau bijinya kapas. Tapi ya kalau sekarang sudah kapas kemasan pabrik, sudah bagus, nggak mungkin ada kelentengnya. Kapas ma'a kafurin sertane kapur barus, ma'a kafurin sertane kapur barus wahanutin lan kayu cendana. Alasannya ditempeli kapas dengan diberi wangian berupa kapur barus atau kayu cendana, daf'an alasane krono nolak, daf'an krono nolak lil hawami maring gegermetan, utawa maring kewan kang gremet, lil hawi maring kewan kang gremet, gremet utawa masuk andzalika saking mengkono-mengkono manafit, andzalika saking mengkono-mengkono manafit. Setelah itu wayudasu lan den blesekake, lan den blesekake apa alkutnu kapas, diblesekake baina alyataihi ing dalem antarane bokong lorone mayit, baina alyataihi ing dalem antarane bokong lorone mayit, di sela-sela kedua pantatnya, di depan dubur berarti ya, itu diberi kapas. Wa yukrahu lan den makruhake apa idkhaluhu nglebokake kutnu, nglebokake al-kutnu, apa idkhaluhu nglebokake al-kutni, dilebokake batinahu ing dalem jerone dubur, batina ing dalem jerone dubur, batina ing dalem jerone dubur. Tidak dimasukkan ke dalam duburnya, tapi diletakkan di depan dubur, di sela-sela pantat. Kalau dimasukkan ke dalam duburnya itu hukumnya makruh. Illa li illatin kejaba krana penyakit. Kecuali kalau ada penyakit di duburnya, mungkin duburnya mengeluarkan darah, maka butuh adanya memasukkan kapas ke dalam duburnya biar darahnya tidak keluar. Nah itu enggak apa-apa. Penyakit yukhafu kang den khawatirake apa furuju sayin, metune suwiji-wiji, apa khuruju sayin metune suwiji-wiji, bisa babiha kelawan sebabe illah, bisa babiha kelawan sebabe illah, bisa babiha kelawan sebabe illah. Dikhawatirkan keluar sesuatu dari duburnya karena penyakit itu, maka enggak apa-apa dimasukkan kapas tersebut ke dalam duburnya. Tsumma yulafu nuli den lempet, summa yulafu nuli den lempet alaihi ing atase mayit apa asaubu dodot atau kafan tadi. Setelah ditutupi semua lubangnya, baru kafannya itu dilipatkan di tubuh mayit. Saub utawa kafan dodot alladzi rupane saub yalihi kang nyandingi apa alladzi
hi ing mayit, yalihi kang nyandingi apa alladzi hi ing mayit. Kafan yang pertama, artinya kafan yang paling atas, yaitu lapis yang ketiga. Bukan semuanya, tidak, tapi kafan yang lapis ketiga yang paling atas itu baru dilipatkan. Fayudhammu mongko den kumpulake minhu sangking saub apa syakkuhu sisi saub al aisaru kang kiwa. Berarti misalkan di sini kan ini kan ada kan kafan dibentangkan mayat tengah-tengah pas. Nah ini kafannya kan sisa kan di sini. Nah bagian yang kiri dilipatkan di sini di bagian sisi kanannya mayat. Dan nanti bagian yang kanan itu dilipatkan di bagian sisi kirinya mayit. Fayudhammu mongko den kumpulake minhu saking saub apa syakku sisi saub al aisaru kang kiwa dikumpulake ala syakil mayit yang atase sisi mayit al aimani kang tangan. Ala syakil mayit yang atase sisi mayit al aimani kang tangan. Summal aimanu nuli sisi kafan kang tengen. Summal aiman nuli sisi kafan kang tengen dikumpulake alal aisari ing atase sisi mayit kang kiwa. Sebaliknya, alal aisari ing atase sisi mayit kang kiwa. Summal aiman nuli sisi kafan kang tengen dikumpulake alal aisari ing atase sisi mayit kang kiwa. Terus setelah itu summa yulafu nuli den lempit utawa den lipat apa asani lapis kang nomor loro. Apa asani lapis kang nomor loro kadzalika halih kaya mengkono-mengkono yudhammu minhu syakkuhu al aisaru ala syakil mayiti al aimani summal aimanu ala aisari. Sama persis seperti lapis yang ketiga yang paling atas. Summa salisu nuli lapis kang nomor telu kadzalika kaya mengkono-mengkono yudhammu minhu syakkuhu al aisaru ala syakkil mayiti al aimani summal aimanu alal aisari. Persis seperti yang pertama, lapis yang kedua maupun lapis yang ketiga. Terus setelah semua dikumpulkan summa turbatu nuli dentali apa al akfanu piro-piro kafan, kemudian diikat kafannya biar enggak lepas. Setelah ditali kemudian nanti ketika sampai di luang lahat itu dibuka kembali. Summa tuhallu nuliden udari apa akfan diudari fil qabri ing dalam kuburan. Karena kalau nggak dilepas itu hukumnya makruh. Terus kemudian watakfinu ta'i ngafani wajib. Watakfinu ta'i ngafani wajib. Alaman ing atase wong kana kang ana iku alaihi tetep ing atase man. Apa nafaqatuhu biayai mayit. Dibiayai hayyan ing dalem urip. Jadi membelikan kain kafan bagi mayat yang meninggal itu wajib bagi orang yang semasa hidupnya mayat itu adalah yang bertanggung jawab penuh atas kebutuhannya mayat. Ada seorang anak meninggal, maka nanti yang wajib memberikan kafan adalah ayahnya, yang mana ayah tersebut itu adalah seseorang yang wajib memberikan nafkah atau nafkah pada si anak saat dia hidup. Atau seorang istrinya meninggal, maka nanti yang wajib memberikan kafan adalah suaminya. Contohnya kazaujati kayak dene bojone mayit, kayak dene istrine mayit, kayak dene bojo wadone mayit. Bojo wadon ghairin nasizati kang ora purek, ghairin nasizati kang ora purek, yang tidak nusus, wasaghirati lan ora bocah cilik, dan bukan istri yang masih kecil, yang belum mampu untuk dijima.
wa ka khadimati lan kaya pembantune zaujah, wa ka khadimati lan kaya dene pembantune zaujah. Wa ingkang hale senajan ta ana sapa zaujah iku musiratan wadon kang sugih. Iku musiratan wadon kang sugih. Raja'iyatan tur wadon kang ketolak raj'i, tur wadon kang ketolak raj'i. Au bainan tawadon kang ketolak bain, hamilan ingkang hamil, hamilan kang hamil. Meskipun istrinya yang meninggal meskipun istrinya yang ditinggal mati suaminya itu kaya, itu kaya. Atau seorang istri wajib membiayai pembantunya. Ngene wae, kualik sepurone, sabarene meneh. Kazaujati kaya dene bojo wadone mayit. Ghairin nasi zati kang ora purek, wasaghirati lan ora isih cilik, lan ora wadon kang cilik. Jadi ketika suami meninggal, maka nanti istrinya kebalik ya. Ketika nanti suaminya meninggal, ketika istrinya meninggal, maka nanti suaminya wajib untuk membelikan kain kafan istri tadi. Selama istrinya tidak nusus dan juga bukan orang yang masih kecil usianya, yang masih perempuan yang masih kecil, yang masih ditanggung oleh nanggungnya ya suami, yang jelas masih kecil lah, masih kecil. Itu nanti enggak wajib bagi suami, tapi bagi ayahnya si zaujah yang masih kecil tadi. Terus wa ka khadimati kaya dene pembantune zaujah. Wa ka khadimati kaya dene pembantune zaujah. Wa ing kanat hale senajan ta ana sapa khadimah iku musiratan wadon kang sugih. Atau ya khadimah ya zaujah, berarti ya mar'ah wae. Wa ingkang hale senajan ana sapa mar'ah iku musiratan wadon kang sugih. Meskipun pembantu yang meninggal itu adalah orang yang kaya sudah, atau perempuan yang meninggal itu juga kaya, istrinya yang meninggal itu kaya juga. Roj'iyatan kang ketolak roj'i, yang masih mungkin bisa rujuk untuk kembali lagi. Au bainan atau ketolak bain, hamilan engkang hamil, karena yang ketolak bain dalam keadaan hamil itu wajib si suami membiayai segala keperluannya, kebutuhannya istri yang ketolak bain dalam keadaan hamil, maka ya wajib dibiayai. Pun juga sama, istri yang ketolak roj'i itu juga masih wajib dibiayai oleh si suami. Maka ketika istrinya meninggal dalam keadaan ketolak roj'i, nanti wajib dibelikan kafan oleh suaminya. Yang menanggung kafan itu si suami. Perempuan, istri yang ketolak bain yang sudah tolak 3 kali itu loh, ketika dalam keadaan hamil itu juga wajib bagi suami untuk membiayai hidupnya. Kalau nanti dia meninggal, si suami wajib menanggung kafannya, meskipun dia kaya. Nah ya bener jarene mengkono ya jibu alaman kana alaihi nafaqatu hayyan. Nah ya bener jarene mengkono ya jibu alaman kana alaihi nafaqatu hayyan. Memang demikian adanya, yang wajib memberikan kafan bagi mayit itu adalah orang yang ketika mayit masih hidup itu menanggung biayanya atau menafkainya. Yajibu wajib alal abi ing atase bapak, cuman wajib bagi seorang ayah. Apa tajhizu waladihi, ngrumati anake utawa membiayai utawa ngeramut anake al kabiri kang wis gedhe, al kabiri kang balek.
al-kabiri kang balik. Ketika seorang anak sudah balik, itu sudah lepas tanggungan dari seorang ayah. Ayah nggak wajib membiayai. Jadi ketika sudah balik itu si ayah tidak wajib memberikan biaya hidup bagi anaknya. Nah, ketika nanti anaknya meninggal dalam keadaan balik, dia sudah bisa kerja sendiri ketika sudah balik itu. Kok nanti setelah meninggal ternyata tidak ditemukan harta yang tertinggal, dia nggak punya harta sama sekali, anaknya nggak punya harta tinggal artinya, maka nanti yang wajib membiayai segala keperluan untuk mempersiapkan penguburannya adalah sang ayah. Ya meskipun ketika masih hidup itu nggak wajib bagi ayah untuk menafkahi anaknya karena sudah balik. Jadi nggak bisa anak balik itu menuntut uang sah kepada orang tua, nggak wajib kok. Wa ala sayyidilan ing atase sayyid utawa tuan wajib apa tajhizu mukatabi, ngupakara utawa ngrupaka utawa ngramut mukatabe sayyid, budak mukatabnya. Budak mukatab yang meninggal itu mestinya termasuk orang yang tidak dinafkahi sayyid ketika masih hidup. Dia sudah mukatab kok, mengadakan akad cicilan dengan sayyid untuk dia merdeka, untuk dia bisa merdeka. Jadi nggak jadi tanggungannya sayyid, tapi gara-gara dia meninggal, kalau sesuai dengan aturan di atas itu nggak wajib sayyid untuk membiayainya segala keperluan penguburannya. Tapi ini beda, kalau ini tetap sayyid. Wa ilam talzamhuma, senajan ta ora wajib huma ing mukatab lan waladi al-kabiri apa nafaqatuhuma, nafkahi mukatab. Ini wae. Wa ilam talzamhuma, senajan ta ora wajib huma ing ab lan sayyid, senajan ta ora wajib huma ing ab lan sayyid apa nafaqatuhuma, nafkahi waladi al-kabiri terus mukatabihi, huma ing waladi al-kabiri karo mukatabihi. Meskipun semasa hidup budak mukatab atau anak yang sudah balik itu nggak wajib dibiayai oleh ayah dan juga sayyidnya. Hayatan apa haya ini? Haya ini halih urip karone, haya ini halih urip karone. Walaisal ora ana ana waladi ing atase anak. Apa tajhizu zaujati abihi, ngrumat utawa ngupakara utawa ngrupaka bojo wadone bapake walad, berarti ibunya sendiri. Ibunya sendiri kalau meninggal bagi seorang itu enggak wajib untuk mentajhiznya. Wa illazimahu hale senajan to wajib hu ing walad apa nafaqatuha, nafkai zaujati abihi, wajib nafkai hayatan halih urip, hayatan halih urip. Jadi kan tadi yang di atas tuh seorang yang ketika mayit itu masih hidup wajib menafkahi mayit, maka nanti ketika meninggal itu yang membelikan kafan dan sebagainya itu adalah ya orang tadi. Nah, dikecualikan seharusnya anak yang sudah balik itu kan tidak ditanggung oleh bapaknya kafannya, karena semasa hidup nggak wajib bagi seorang ayah untuk menanggung biaya hidupnya. Kalau mati seharusnya tidak wajib, tapi di sini dikecualikan, wajib bagi ayah. Dan juga pada permasalahan mukatab, ketika semasa hidup mukatab itu bagi seorang sayyid nggak wajib untuk menafkainya. Dan seharusnya kalau saya dengan kaidah di atas itu kalau ketika meninggal mukatab tadi, sayyid nggak perlu untuk mentajiznya, tapi gara-gara dikecualikan akhirnya wajib bagi sayyid. Dan sebaliknya, seorang ibu bagi anaknya itu ketika ibu itu masih hidup, seorang anak wajib membiayai segala keperluannya karena seorang ayah sudah meninggal.
Lah, mestinya ketika nanti ibunya meninggal itu yang wajib menanggung segala kebutuhan, kafan dan sebagainya itu adalah anak yang membiayai tadi. Kalau ikut kaidah di atas. Nah, laki-laki tidak termasuk dikecualikan. Meskipun di masa hidupnya seorang ibu itu wajib dinafkahi oleh anak, tapi karena meninggal, kalau meninggal itu enggak wajib. Wa inna ma yajibu yang pastinya wajib alaihi ing atase man tajibu alai nafaqatuhu hayyan, alai atase man tajibu alai nafaqatuhu hayyan, utawa alai atase wong utawa syakhs wajib apa takfinul ghairi. Apa takfinul ghairi ngafani wong liya, apa takfinul ghairi aweh kafan wong liya utawa ngafani wong liya, dikafani bisaubin kelawan dodot siji, bisaubin kelawan dodot siji ya ummu kang sumrambah apa saub fakot halih bloko, fakot halih bloko. Jadi kewajiban mengkafani mayit bagi seseorang, entah orang asing, entah keluarganya, siapanya, itu adalah satu lembar kain yang bisa menutupi seluruh tubuhnya mayit, siapapun itu orangnya. Jadi ketika ada orang meninggal, wajib bagi orang Islam yang ada di situ itu untuk memberikan kain kafan minimal, bukan minimal, wajibnya satu helai kain yang bisa menutupi seluruh tubuhnya. Naam ya bener jarene mengkono-mengkono yajibu alaihi takfinul ghairi bisaubin ya ummu faqat. Naam ya bener jarene mengkono-mengkono yajibu alaihi takfinul ghairi bisaubin ya ummu faqat. Memang demikian adanya. Yang wajib itu bagi orang-orang Islam ketika saudaranya atau saudara seimannya itu meninggal dunia, yang wajib adalah memberikan kain kafan satu helai yang bisa menutupi seluruh tubuh mayit. Lah cuman tahrumu haram apa ziyadatun nambahi alaihi ing atase saubin wahidin, alaihi ing atase saubin wahidin, satu lembar kain kafan. Haram nambahi, kalau dua nggak boleh haram, tiga haram. Haram tadi, haram ziyadahnya ingku finalamun den kafani sapa mayit, dikafani min baitil mali saking saking baitul mal. Jadi kafan yang digunakan untuk mayit itu adalah dibeli dengan menggunakan uangnya atau uangnya baitul mal, bendahara pusat negara Islam, baitul mal. Kalau baitul mal itu didirikan untuk memenuhi segala kebutuhan umat Islam, termasuk ketika ada orang yang meninggal tidak punya harta tinggalan, nggak punya saudara sama sekali, sebatang kara, maka nanti segala kebutuhannya diambilkan dari baitul mal. Au mimma utawa setengah saking perkara ukifa kang den wakafake apa ma diwakafake li takfini keduene ngafani mayit, atau ada harta wakafan yang khusus untuk memberikan kafan mayit yang tidak punya saudara, tidak punya harta sama sekali. Maka ketika diambilkan dari kedua tempat tadi, kedua hal tadi yang diperlakukan, yang dikerjakan hanyalah satu helai kain kafan. Kalau mengambil dua helai kain kafan dengan harta dari baitul mal atau mimma ukifani takfin, itu haram. Wa alam lan ngerti sapa sira anna hamlal janazah yang saat temene gawa jenazah, mikul jenazah atau gawa jenazah iku min wadhifatir rijali, setengah saking pira-pira penggayane wong lanang atau pira-pira wong lanang. Iku min wadhifatir rijali, setengah saking penggayane pira-pira wong lanang. Wala dina atalan ora ono asor iku maujud fihi ing dalam hamlal jenazah, dan memikul mayit itu bukan suatu perbuatan yang hina, dan itu adalah termasuk pekerjaannya orang laki-laki. Maka tidak boleh orang perempuan memikul mayit, memikul jenazah.
untuk menuju ke liang lahatnya, itu tidak boleh, karena itu adalah sebuah pekerjaan yang dikerjakan oleh laki-laki dan juga bukan termasuk pekerjaan yang hina. Wa yahrumu lan haram apa hamlul janazah, memikul jenazah itu haram, bihayatin kelawan tingkah, mazriyatin kang ngino atau kang ngasorake. Memikul jenazah dengan praktek adanya unsur penghinaan itu haram. Contohnya kahamlihi kayak dene gawa jenazah digawa fi ghiraratin ing dalem karung, diadai karung jenazah, itu menghinakan jenazah, haram itu. Au kufatin utawa keranjang, ditempatkan di keranjang jenazahnya, itu haram. Au kufatin utawa keranjang utawa cangkingan, dicangking jenazah. Misalkan jenazahnya anak kecil, dicangking diadai keranjang. Wa bihai atin lan kelawan tingkah yuksa kang den khawatirake apa suku tuhu cebloke jenazah minha sangking hai'ah, atau dipikul dengan keranda yang tidak tertutup atau keranda yang nggak ada tutupnya, terus kemudian jalannya itu mereng, lereng pegunungan, nanti kalau nggak seimbang nanti mereng jenazahnya jatuh, itu haram seperti itu. Walhamlu sama main gunung-gunung biasanya berarti ya. Walhamlu utawi nggawa jenazah, walhamlu utawi nggawa jenazah atau mikul jenazah bainal amudain ing dalem antarane pikulan loro, ing dalem antarane pikulan loro iku afdhalul luwe utama minat tarbi'i tinimbang sangking pikulan papat. Jadi depan ada, belakang ada, samping kiri ada, samping kanan juga ada. Jadi ada empat sisi untuk memikul. Itu lebih utama yang dua, depan dan belakang tok. Pinggir tuh nggak usah. Jadi ketika ada semacam kompetisi keranda yang paling bagus, itu ya yang paling bagus ya dua tok, depan dan belakang pikulannya. Yang samping kiri kanan itu nggak perlu. Nah, di lombanya yang menang sing arep mburi daripada yang 4 pikulan di sisinya, depan belakang samping kiri dan kanan. Inuri dalam mentong ngarepake apa pisaru ngalap ringkas to ngalap cekak ala ahadi ma ing atas salah sijine amudaini wa tarbi ala ahadi ma ing atas salah sijine amudaini lan tarbi. Ketika disuruh memilih, memprioritaskan antara 4 sisi pikulan dan 2 sisi pikulan, itu yang lebih utama adalah yang 2 pikulan depan dan belakang. Terus wa kaifiyatul awali utawi tata carane hamel kang awal rupane amudaini, tawi tata carane hamelu kang awal yaitu amudaini 2 pikulan iku ayah milahu yento bukan kalau tarbi itu bukan kok samping kiri kanan tuh ada, tidak, tapi depan itu ada dua tempat untuk memikul ya. Jadi keranda ada depan sisi bagian kanan, depan yang kiri yaitu 2, belakang itu 1 yang kiri 1 yang kanan, berarti 4 itu. Nah, itu lebih baik yang 2 daripada 4. Wa kaifiyatul awali utawi tata carane hamlu kang awal yaitu amudaini iku ayah milahu yento mikul hu ing janazah hu ing mayit apa salah satu wong telu. Jadi yang menyangga, yang memikul itu adalah 3 orang. Yadau
nyelehake sapa adum salah sijine salah satun nyelehake al khosabatain ing kayu loro al khosabatain ing kayu loro al muqaddimataini kang ngarep karone ala atikihi ala atiqaihi ing atase pundak lorone ahad. Berarti prakteknya 4 dan 2 itu adalah antara orang yang mikulnya, bukan kok pikulan tapi orang yang mikul. Jadi yang praktek yang 2 penyangga, 2 pemikul itu adalah yang depan tuh 1 orang. Lah kai yang depan yang 2 itu diletakkan di sisi kiri dan kanan pundaknya, ya orang yang paling depan. 1 orang tok. Waya khudran ngalap sapa isnani wong loro. Ngalap bil muakhkharataini kelawan kayu loro kang buri. Kelawan kayu loro kang buri. Sementara ujung kayu yang belakang kiri dan kanan itu 1 orang 1 orang. Jadi seperti itu. Biar yang depan itu biar bisa fokus. Kalau yang depan 2 orang nanti bingung yang belakang untuk menirukan. Kalau belakang 1 tok, jadi sopirnya siji kan penak. Nah, sopir loro kan kadang gak patek cocok sopirnya. Dalam artian beda persepsi, beda pendapat. Kalau sopirnya 1 kan ketika ada belokan kan langsung belok. Tapi ketika sopirnya 2, yang satunya mau geser ke kanan, satu geser ke kiri, maka nanti akan oleng kerandanya. Misalkan yang depan ke kanan itu mau menghindari lubang, yang depan kiri mau langkahnya agak cepat, nanti malah goyang-goyang kerandanya. Makanya cukup 1 yang lebih utama, 1 orang tok. Ya, sopirnya itu 1 orang di depan, pikulannya 2 itu diletakkan di samping kiri, kanan pundaknya dan kiri pundaknya. Yang belakang itu 1 orang 1. Wal afdal tesing luwih utama iku ayah milayen to mikul al janazah ta ing jenazah inda ajazil mutaqaddimi ing dalem nalikane apese wong kang ngarep orang yang di depan apes an hamdil muqaddamata ini saking nggawa utawa nyangga kayu loro ngarep. Ketika 2 itu dipikul sendiri kok berat, ya kama kayak keterangan dzikira kang den tutur apa mah di atas tadi baru saja. Yang lebih utama ketika 1 orang depan itu harus menyangga 2 kayu itu kok berat, nggak mampu, ya maka lebih utamanya iku khamsatun wong 5. Bi ayu ainahu gambare yen to nulung hu ing hamlil muqaddamata ini menolong orang yang di depan yang 1 tadi loh ya. 1 orang nolong sapa isnani wong loro. Jadi 3. Berarti 2 orang. Satunya yang awal, satunya yang menolong, 2 orang. Sapa isnani wong loro. Fayudau mangko den salah Fayudau mangko nyelehake sapa kul wahidin saben-saben suwiji minhuma sangking muqaddamataini minhuma sangking isnani. Fayadha mongko nyelake sapa kul wahidin saben-saben suwiji minhuma sangking isnani. 2 orang yang di depan tadi itu meletakkan wahidatan ing siji minal muqaddamataini sangking kayu atau penyangga loro ngarep. Jadi 2 kayu tadi 1 orang. Ketika yang depan kalau 1 nggak mampu. Disonggo ala diselehake ala atikihi ing atase pundake kuli wahidin, yang dapat di 2 orang. Wasalah satu utawi
Wong telu albakuna kang tersisa iku anal kaifiyati ing ngatasi tata cara asabikoti kang wis dhisik. Yang tiga itu di belakang menyangga dua kayu yang ada di belakang. Fahamiluha mongko tai pira-pira kang gawa jenazah bila ajazin kelawan tanpa apes iku salah satu telu. Ketika yang depan mampu satu orang tok itu tiga, depan satu dua belakang. Wabilan kelawan ajazin ketika yang depan tuh satu nggak mampu berat, maka khamsatun iku limo, iku khamsatun limo, utawi hamil bi kelawan ajaz iku khamsatun limo. Ketika nggak mampu berarti 5 orang, depan 2 belakang 3. Fa in ajazu mongko lamun to apes sapa khamsah ya fasabatun mongko 7 orang, 3 di depan terus 4 di belakang. Autis atun utawa wong songo 4 depan 5 belakang. Au aksara to luwih akeh berarti depannya 5 belakang 6. Au aksara to luwih akeh autaran kelawan ganjil-ganjil, autaran kelawan ganjil-ganjil. Banyak dan sedikitnya tadi itu mestinya bihasabil hajati kelawan milang-milang hajat, mempertimbangkan kebutuhannya. Ringan jenazahnya ringan tapi yang mikul orang banyak itu tidak sesuai dengan hajat kebutuhan, kecuali kalau pengen tabaruk sama mayitnya. Wat tarbi utawa penyangga papat iku ayah milau yen to nyangga utawa nggawa hu ing mayit atau ha ing jenazah nyangga sapa arba'atun wong papat. Ada 4 orang yang memikulnya. Kullu wahidin ta saben-saben suwiji iku bi amudin tetep kelawan kayu atau cagak siji. Masing-masing cagak itu 1 orang 1 orang, depan 2 belakang 2. Fa in ajazu mongko lamun ta apes sapa arbaatun ya fasitatun mongko 6 al samaniyatun utawa al aksaru utawa luwih akeh 6, 8, 10, 12, 14 kalau nggak mampu. Asfaan hale pira-pira kang genep. Asfaan hale pira-pira genep tadi ya menggunakan 6, 8, 10 orang atau 4 orang tadi tentunya biasa bil hajati kelawan milang-milang kebutuhan. Ayub koraulan den makrohake awalik pisaru ngalap ringkes ala wahidin ing atase wong siji awis tenaini utawa wong loro illa fitifli kejaba ing dalem mayit cilik, kejaba ing dalem bocah cilik. Kalau yang mikul 1 orang tok, 1 keran itu 1 orang, tengah-tengah tok ngono misalkan. Mungkin dia termasuk orang-orang yang gemar untuk fitness, untuk tubuhnya, pengen praktek gue jenazah dewe di kolong tengah yang itu malah makruh hukumnya. Atau 2 orang saja, depan 1 belakang 1 itu makruh. Kecuali kalau anak laki-laki yang kecil, maka 1 orang nggak apa-apa digendong di depan itu boleh, nggak makruh. Takutnya nanti kalau 1 orang 2 orang itu nanti jatuh mayitnya. Wal jam'u utawi ngumpulake bainal kaifiyataini ing dalem antarane tata cara loro tarbik karo amudaini iku afdhalu luwih utama. Bi ayyuh mila gambare yen to den pikul sapa mayit tarotan ing dalem ambalan suwiji dipikul bil hayati kelawan tingkah al-ula kang awal, yaitu dengan amudaini tadi 3 orang berarti. Tarotan ing dalam tingkah kang liya bil hayati kelawan watar ing dalam ambal kang liya dipikul bil hayati kelawan tingkah asaniyati kang nomor loro.
Jadi kadang-kadang 3, kadang 4, kadang 4 seperti itu. Nah, seperti itu iku afdalul utama min iktisati basangin wikas ala ahadima ing atas salah sijine kaifiyata ini minal iktisari tinimbang saking ringkes ala ahadima ing atase salah sijine kaifiyata ini. Wa yundabulan den sunake likulli musayyin keduwane saben-saben wong kang ngiring jenazah qadirin kang kuwasa sapa kul disunahake apa almasyu melaku berjalan kaki. Kenapa lil itibae kron derek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Ayo korolan den makroake li ghairil ma'dzuri keduwene sak liyane wong kang udzur emang binahwil marodi kelawan sepadane binahwi marodin kelawan sepadane wong loro makruh apa ruku buhu nunggange utawa berkendarane utawa numpake wong utawa numpake ghairu ma'dzur yang tidak punya udzur. Apa rukubu numpake ghairu ma'dzur. Kalau nggak punya udzur, sehat-sehat saja dia mampu, sementara dia mengiring jenazah dengan menaiki motor, itu hukumnya makruh. Kalau mobil makruh, kalau becak ya makruh. Fi dhahabi ing dalem budale ghairu ma'dzur. Fi dhahabi ing dalem budale ma'dzur berangkat mengiring jenazah. Budal ma'aha sertane jenazah. Duna rujuki ora kok mbalike ma'dzur. Kalau kembalinya pakai kendaraan nggak apa-apa. Tapi yang budal gak kendaraan ya dituntun berarti. Terus di Gojek nih misalkan. Ayunda bulan den sunake hatta lirakibi keduene wong kang berkendara apa almasyu disunake apa almasyu melaku sikil melakune mangkut dama ing dalem ngarepe jenazah. Itu wong ngiring ku ning ngarepe jenazah. Iya ya. Sunnah di depan jenazah. Wa kaunu tawi onone masyu iku bikur biha tetep kelawan parke dekat te jenazah bihayatsu yaroha kelas sekiranya ningali ha ing jenazah apa sing ningali bihayatsu yaroha kelas sekiranya ningali sapa wong ha ing jenazah inil tafata lamun to noleh sapa wong. Ketika dia noleh itu masih melihat jenazahnya, itu lebih bagus di depan. Sunnah lil itibai kalau dari tindak lampai Kanjeng Nabi. Kan di belakang yang sunnahnya ya, utama kan di depannya, berarti orang-orang di depan, di belakang jenazahnya. Ben beda karo ngiring manten, gitu. Ngiring manten kan yang ngarep manten. Jenazah nang buri. Wa yunda bulan den sunahake apa lisra. Cepet-cepet biha kelawan jenazah. Bainal masyi ing dalem antarane melaku al mu'tadi kang den biasaake. Wal khababi lan melaku nginclek berjalan agak cepat, setengah jalan setengah lari. Illam yadurrahu kayak melakune wong sang arep buka lagi berngajine. Wa illam yadurrahu senajan ta ora Payun dabulan dan sunaka palisra melaku cepat utawa cepet-cepet dia kelawan jenazah cepet bainal masyi yang dalam antara yang melaku al mu'tadi kang den biasa ake apa al masyu wal khobabilan melaku ngelincik melaku nginclek illam yadurrahu sunai mang illam yadurrahu lamun ta ora bahayani apa isra hu ing mayit ketika tidak khawatir jatuhnya mayit yang dibawa. Sunnah itu 5 krono perkara soha kang sohe apa minal amri saking perintah bi kelawan isra.
walau khifa lamun to den khawatirake alai ing atase mayit apa taghayyurun owah yazida mongko den tambahi apa fil isra'i ing dalem nyepetake dalam cepet-cepete. Ketika semakin lama itu nanti semakin berubah kondisi mayit, maka sunnah untuk cepat segera hantarkan ke kuburan, cepat jalannya. Ketika mayit itu nanti orangnya bagus, ya maka akan segera merasakan nikmatnya kubur dan sebaliknya. Wayunda bulan den sunahake apa satrul mar'ati nutupi mayit wadon bisain kelawan suwiji-wiji kal khimati kaya dene kemah utawa tenda omah-omahan tenda dari kain sunnah waya ta'akadulan dadi kuko potasyiul janazati ngiring jenazah dadi kuko lirijali kedene pira-pira lanang orang laki-laki itu lebih kuat kesunahannya untuk menghantarkan jenazah. Wayun dabulan den sunake apa muksuhum atau maksuhum. Menenge rijal utawa kendele rijal tidak pulang terlebih dahulu. Jadi setelah diantarkan tuh nggak pulang. Wis teko saleh tidak. Ditunggu sampai selesai dikuburkan. Ila ayyudfana tumeka yen to den pendem sapa mayit. Maring yento den pendem to tumeka yento den pendem sapa mayit sampai benar-benar mayit selesai dikuburkan. Itu lebih kuat kesunahannya daripada mengantarkan tok sudah kayak gojek ngono kae. Ternyata bari ale tidak. Ayo kurahulan den makurake apa lagatu. Apa lagatu itu? Rame, apa lagatu rame-rame. Iya ing dalam jenazah. Pada saat mengiring jenazah nggak boleh rame-rame. Kita hatusi kelan cerita-cerita fi umuri dunia yang dalam pira-pira perkara dunia. Dan kadang itu reunian pada saat ada orang meninggal, akhirnya bicara terus, tanya kabarnya orang itu, kabarnya sana bagaimana, tanya anaknya bagaimana, sana malah cerita sendiri-sendiri itu dimakruhkan rame, berbuat gaduh dengan cerita-cerita yang nggak ada hubungannya dengan jenazah, kebaikan jenazah dan juga perkara akhirat. Bali sunatu bali utawi kesunahan ikalah fikru mikir-mikir angen-angen fil mauti ing dalem mati. Oh nek mati ku ngene iki wis gak iso nyapa-nyapa mikir. Pamalan perkara-perkara atau kejadian-kejadian bakal kang tetep ing dalem sakwise maut. Oh nek mati engko ning kuburan. Nek wong apik berarti entuk nikmati kubur. Nek sewalike ya sewalike. Engko kemudian ngene-ngene lah dene ngono iku. Jadi sebuah peringatan diitibar ada orang meninggal itu orang malah cerita-cerita sakarepe dhewe. Ayo korolan den makurake apal kiamu jumenang. Liman keduwene wong marat kang liwat bihi kelawan man apa janazatun jenazah. Ketika ada jenazah yang lewat terus berpapasan dengan seseorang, maka bagi seorang tersebut itu dimakruhkan untuk berdiri. Walam yurid lan ora ngarepake sapa man adzaba ing budalan sapa man mahasitane jenazah. Dan dia tidak sedang menghendaki untuk ikut menghantarkan jenazah. Kalau dia berdiri saja itu makruh hukumnya. Al-amru utawi perintah bihi kelawan qiyam iku mangsulun dan busek apa amr. Dan ketika ada jenazah itu kok lewat, maka orang-orang yang berproses untuk berdiri menghormatinya. Lah perintah seperti itu adalah perintah yang dihapuskan, tidak ada lagi. Yang ada, yang legal adalah makruh ketika ada jenazah yang lewat, dia berdiri, padahal dia tidak sedang menghendaki untuk ikut menghantarkan jenazahnya. Ayo kuraulan dan makurake apa itu ba'uha. Menotake jenazah, dinotake binarin kelawan geni. Enggak boleh diberi obor jenazahnya. Di depannya itu ada obornya, publik ono misalkan.
ben padang dalane ku amal ora ublek. Walau fi mijmaratin ora kok ing dalem padupan. Piye Mang? Walau fi mijmaratin senajan tok ing dalem padupan. Senajan tok ing dalem padupan. Meskipun itu nanti depannya adalah apa namanya dupa yang dibakar-bakar, itu juga ada narnya, itu nggak boleh, makruh hukumnya. Wa yujammiru lan yento den apa yento den mindal kubur ing dalam nalika ing dalam sandinge kuburan. Wa yujammiru yento digawakne iki dibalang ya. Nah, dibalang. Mbok ali maknane aku. Pangkapane. Indal kubur ing dalam nalikane kuburan. Ayo kora ulan den makarake apa itbaun nisa ing ngetake pira-pira utawa nututine pira-pira wadon. Ayo kora den makarake apa itbaun nisa ing nututine pira-pira wadon. Fil janazati maring jenazah, tidak boleh di belakangnya jenazah orang perempuan. Ilam yatadamman lamun ta ora nanggung sapa nisa haraman ing haram. Wa illa lamun ta ora lam yatadamman haraman ya haram mongko den haramake apa itba'un nisa. Wa alaihi ing atase yukra wa tiba'un nisa'i yuhmalu den arahake apa ma pendapat waroda kang temeka apa ma mimma nyatane perkara ya dulu kang nuduhake apa ma ala tahrimi ing atase hukum haram, ala tahrimi ing atase hukum haram. Jadi makruh mengikutinya perempuan-perempuan di belakang jenazah, ya, ketika tidak menunjukkan makna atau tidak menggambarkan sebuah keharaman. Nah, kalau menunjukkan keharaman, ya maka nanti hukumnya haram itba'nya nisa. Nah, terhadap adanya hukum makruh itba'un nisa di belakang jenazah ini diarahkan ke keterangan yang disitu menunjukkan makna larangan atau tahrim. Faslun ai hadza faslun fi arkani sholati ing dalam pira-pira rukune salat. Rukune nyolati ya, rukune nyolati. Nyolati anal mayit ing atase mayit. Wa malan perkara-perkara. Wa malan kegiatan-kegiatan ya ta'ala kang berhubungan apa ma biha kelawan sholati anal mayit. Pasal yang membahas tentang rukun-rukun mensalati mayit dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Arkanu sholatil mayit utawi rukun-rukune sholat mayit, nyolati mayit. Tai pira-pira rukune nyolati mayit iku sab'atun pitu. Tai pira-pira rukune nyolati mayit iku sab'atun pitu. Al awalu tai kang awal iku an-niyatun niat. Jelas kudu niat dhisik. Al-ghairiya kaya saliyane sholatil mayit. Ketika wajib niat, ya wajib mongko wajib fiha ing dalam niat wajib apa ma perkara. Apa ma perkara wajib kang wajib. Apa ma fi niati sairil furudi ing dalam niate sekabehane salat fardu. Fi niati sairil furudi ing dalam niate sekabehane salat fardu. Harus adanya qasdul fi'li, menyengaja mengerjakan sholat. Harus ada takyin. Harus ada menyinggung-nyinggung atau i'rad terhadap kefarduan, menyebutkan kata-kata fardu. Sholli fardhu, sholli ala hadzal mayyiti fardhu lillahi ta'ala. Itu betul-betul. Sholli itu badal qasdu. Kemudian ala hadzal mayyit itu adalah takyin. Fardhu lillahi ta'ala adalah fardiyah. Famin dalika mongko iku setengah sangking mengkono-mengkono mayajibu fi niyati sairil furudi. Kornun niyati utawi barengake niat
dibarengake bitakbiratil ula ing dalam takbir bitakbirati ing dalam takbir al ula kang awal bitakbirati kelawan takbir al ula kang awal wajib menyertakan niat sholat jenazah pada takbir yang pertama wa ta'arrudu lan nyinggung-nyinggung ta'arudulan menentukan atau nyinggung-nyinggung lil fardiyati maring kefarduan. Harus ada kata-kata fardunya dalam niat. Wa ilam yakul halih senajan ta orang ngucap sapa musolli, orang ngucap fardhu kifayah ing fardhu kifayah. Cukup fardhon ngetok gak apa-apa. Fardhon lillahi taala cukup sudah. Sholli fardhu ala hadzal mayyit. Sholli fardhon ala hadzal mayyiti sudah cukup. Wa alal ma'mumi atase makmum lan ing atase makmum wa alal ma'mumi lan iku tetep ing atase makmum niatul iktidai utawi niat manut au nahwi utawa sepadane iktidak makmuman ono ya apa wala yajibulan ora wajib apa ta'yinul mayyiti nentokake mayit ala hadzal mayyiti zaid enggak perlu hadzal ini sudah cukup mayit iki sudah enggak perlu disebutkan namanya wala ma'rifatulan ora ma'rifate mayit an ora ngawarui mayit bandil wajib balik utawi sing wajib iku adna tamyizin luweh andap-andap mbedakake contone kakos diman kaya dene nyengojone wong sholat kang salat alaihi ing atase man kakos diman kaya nyengojo wong sholat kang nyolati ngono wae sholat kang nyolati alaihi atase man nyolati sapa al imam misalkan yo makmum usolli ala man sholla alaihi imamu fardhon ka apa fardhon lillahi ta'ala fardhon kifayatin sholli ala man sholla alaihi imamun terus kemudian fardhon kifayatin sudah cukup asani utawi kang nomor loro min arkani saking pira-pira rukun kita suwe ini ben kapok sini nah akan saking pira-pira rukun iku arba'u takbiratin papat pira-pira takbiran harus ada 4 takbir minha iku setengah saking takbirat minha setengah saking takbirat iku takbiratul ikram harus 4 takbir tadi itu diantaranya adalah takbiratul ikram termasuk takbiratul ikram. Kenapa harus 4? Lil ittiba'i karena dari tidak lampai kanjeng Nabi. Wala yaburun orang bayani apa ziyadatu tambahan alaiha ing atase arba'a takbiratin alaiha ing atase arba'i takbiratin sawone kepada uga al khamsu tawi 5 takbiran wa malan takbir pokok akan tetap ing dalam sandure khams 6, 7 enggak apa-apa tidak sampai membatalkan sholat jenazahnya. Taris utawi kang nomor 3 iku qiraatul Fatihah maca al-Fatihah. Maca al-Fatihah. Karena alasannya li ummi khabarin karena umume hadis. Rupane khabar la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitabi. La sholata ora ana salat iku maujud maknane. Ora ana salat iku maujud liman keduwene wong. Lam yaqra kang ora maca sapa man ora maca bi Fatihatil kitabi kelawan Fatihah kitab Al-Qur'an iku Al-Fatihah wala tata'ayyan lan ora dadi nyata apa Al-Fatihah utawa apa qiraatul Fatihah tidak jadi nyata atau tertentu fil ula ing dalam takbir kang awal kama kaya keterangan afamahu kang wis aweh kepahaman hu ing ma apa kalamul musannifi pengendikane musannif. Fatihah itu enggak harus di takbir yang pertama
Artinya setelah takbir yang pertama, bal tujazi'u bahkan mencukupi apa qiraatul Fatihah mencukupi fisaniyati ing dalam takbir kang nomor loro. Setelah takbir yang kedua baru baca Al-Fatihah, tidak apa-apa. Au ghairiha utawa saliyane asaniyah. Setelah takbir yang keempat, ala tanaqudin ing atase khilafe ulama, ing atase pertentangan atau khilafe ulama fihi ing dalam tujazi'u fisaniyati, masih diperkhilafkan teman. Yang tidak memperbolehkan artinya. Ar-rabi'u ta'ikan nomor 4 iku al-qiyamu ngadeg nil qadiri kedene wong kang mampu. Ngadeg alai ing atase ngadeg alai ing atase ar-rabi'u ta'ikan nomor 4 iku al-qiyamu ngadeg nil qadiri kedene wong kang mampu alai ing atase qiyam. Mampu alai ing atase qiyam. Bikhilafil ajisi kelawan bedani wong kang apes. Kelawan bedani wong kang apes anhu saking qiyam. Ya yak ngudu nek apes piye ya yak ngudu mongko lungguh sapa ajis. Sumayat taji'u nuli turu miring sapa ajis. Sumayat stalki nuli turu mlumah sapa ajis. Piye nyati jenazah karo mlumah. Kama fi sairi sholati kaya sekarine kaya oleh ing dalem sekarine pira-pira salat al-mafrudati kang den fardhoake. Kama fi sairi sholawati kaya oleh ing dalem sekarine pira-pira salat al-mafrudati kang den fardhoake. Seperti salat-salat fardu yang lainnya. Ketika mampu berdiri, wajib berdiri. Itu rukun yang keempat. Ketika gak mampu, boleh duduk. Kalau gak mampu duduk, boleh tidur miring. Kalau gak mampu, boleh tidur terlentang. Seperti salat-salat fardu yang lainnya juga seperti itu. Khamisu taikal nomor 5 iku as-sholatu maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwaca ba'da takbirati ing dalam sawise takbir taniyati kang nomor loro. Kok iso ning kono nyapa maca fi'li salafi krana alasane fi'li salafi krana agawene ulama-ulama salaf wal khalafil ulama khalaf. Asal disutai kang nomor 6 iku doa dongaake lil mayiti maring mayit. Donga lil mayiti keduwene mayit ya apa-apa. Iku doa donga lil mayiti keduwene mayit. Bi khususi kelawan tertentune mayit. Mayit aja dongakne. Walau tiflan hale senajan ta iku bocah cilik, meskipun anak kecil yang meninggal itu atau mayatnya anak kecil. Fima ing dalam perkara, fima ing dalam keterangan, ya daru kang pertela apa ma. Contoh ndongake ngene, ka Allahumma ighfir lahu au Allahumma arhamhu au nahwi dzalika. Ka Allahumma ighfir lahu kaya lafat Allahumma ighfir lahu. Allahumma duh Gusti Allah, ilfir mugi ngapura panjenengan. Allahumma duh Gusti Allah, ilfir mugi ngapura panjenengan lahu maring mayit. Au Allahumma arhamhu au Allahumma arhamhu talafat Allahumma arhamhu. Allahumma do Gusti Allah irhamhu mugi melasi panjenengan hu ing mayit. Au nahwi dzalika tawas padane mengkono-mengkono Allahumma arhamhu. Dongane mang ba'da takbirati ing dalam sawise takbir as-salisati kang nomor 3. Alasane li fi'liman krana agawene ulama tukira kang den tutur sapa man ai salah wal khalaf walima krana anane hadis sahih kang sahih apa ma min kaulihi sallallahu alaihi wasallam saking ngendikane Kanjeng Nabi rupane kaul idza shallaitum alal mayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a. Idza shallaitum ing dalem nalikane nyolati sira kabeh nyolati anal mayyiti ing atase mayit fa akhlisu mongko murnekno sira kabeh mongko murnekno sira kabeh lahu maring mayit kamu murnikan ad-doa ing doa ad-doa ing doa murnikan doanya artinya khusus untuk mayit saja. As-sabiu malah mendoakan dirinya sendiri, minta kaya, minta ini malah seperti itu enggak, murni untuk mayit doanya. Sabiu taikan nomor 7 iku assalamu salam atau uluk salam al-ghairiyah kaya sa'yani sholat jenazah al-ghairiyah kaya sa'yani sholatil mayyit atau sholat jenazah
fi jami'i ma ing dalam sakabehane perkara marra kang wis kliwat apa ma fi jami'i ma ing dalam sakabehane keterangan marra kang wis kliwat apa ma fi sifati salat ing dalam sifatnya salat. Dimanapun pekerjaan yang namanya sholat itu mesti ada salamnya. Wajiban wajib apa yakuna yang ono apa salam ono iku badar yang tetap ing dalam sawise takbir kang nomor 4. Salamnya dikerjakan setelah takbir yang keempat. Wala yajibulan ora wajib fiha ing dalam ar-rabi'ah apa zikron zikir. Setelah takbir yang keempat tuh nggak wajib zikir, ya takbir setelah takbir langsung salam. Lakin yosano tetapi ini dia sunahake apa tatwilut doa indawaake donga didawaake fiha ing dalem ar-rabi'ah. Cuman disunahkan memanjangkan doa setelah mengerjakan takbir yang keempat. Ini biasanya takbir yang pertama setelahnya baca al-fatihah, takbir yang kedua setelah itu baca sholawat, takbir yang ketiga setelah itu mendoakan mayit, takbir yang keempat itu langsung salam. Seperti itu seharusnya. Tapi kalau pengen sunnah setelah keempat itu doa yang lebih panjang dibaca. Ayusan ulang den sunahake apa rafu yadaihi, angkat tangan lorone musolli, diangkat hadwa mangkibaihi, halih nganceri pundak lorone musolli. Diangkat emang fikulin ing dalam saben-saben suci, fikulin ing dalam saben-saben suci minat takbirati saking pira-pira takbir. Dari beberapa takbir, setiap takbir mengangkat kedua tangannya, nganceri atau sejajar dengan kedua pundaknya. Awat uyadai hilan nyelehake tangan lorone musolli, diselehake baina kulli takbirataini ing dalem antaranya saben-saben takbir loro, berarti Allahu Akbar. Allahu Akbar seperti itu. Diselehake tahta sadri ing dalem ngisore dodone musolli. Dan di atas pusarnya, di antara bawah kita di atas pusar. Terus wal isra'u lan nglirihake lil qiraati maring wacan, dipelangkan bacaan Fatihah, bacaan doa-doanya, sholawatnya itu dipelangkan. Sunahnya seperti itu. Walau lailan senajan to ing dalem, senajan to iku tetep ing dalem dalu, meskipun dia mengerjakannya di malam hari. 5 krono ono hadis soha kamu sohe apa min an Abi Umamah sangi Abi Umamah radhiyallahu anhu. Rupane hadis ini anna dzalika minas sunnati, anna dzalika sak temani mengkono apa Rafu yadaihi hatta mangkibaihi wadu yadaihi baina kulli takbirataini israrul qiraati iku minasunnati, tetap setengah saking kesunahan. Semua tadi tidak sebuah kesunahan, ada hadisnya. Wa ta'awudhu lan maca ta'awud, sunnah membaca ta'awud lil fatihati krana al-fatihah, lianna krana sak temene ta'awud iku min sunaniha, sebagian dari beberapa kesunahan al-fatihah. Wala tatwi dalam ora kena ndawaake sapa wong fi ing dalam ta'awud, enggak boleh dipanjang-panjangkan. A'udzubillahi samil minasyaitonir rajim, dipanjangkan enggak boleh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dunal istiftahi, ora kok doa istiftah, enggak boleh baca doa istiftah. Enggak boleh itu enggak sunnah artinya. Maca doa kita enggak sunnah. As-surat lan maca surat barang enggak usah, enggak sunnah itu. Wa in shallaha senajan to salat sapa musolli utawa sapa imam, boleh salat ala ghaibin ing atase mayat kang ora hadir, ing atase mayat kang ora hadir, li anna mabnaha krana sak temene dasarane salat jenazah atau salatul mayit iku ala takfifi, tetep ing atase ringan, ma'angkana yang dalam selagi ini mungkin apa takhfif, karena syariat sholat jenazah itu berdasarkan praktek yang ringan. Sebisa mungkin tuh prakteknya harus ringan sholat jenazah. Ayustarotu, makanya tidak boleh memanjang-manjangkan,
tidak boleh membaca surat, tidak sunnah juga untuk memanjangkan ta'awud. Ayus taratulan den syaratake pemeneh pas maca suratnya ayat sejate susah barang mudah tadi nggak boleh. Ayus taratulan den syaratake karena ada sebagian pendapat sholat jenazah itu bukan sholat, itu adalah doa, karena tidak ada apa hafalnya dalam sholat, nggak ada rukuknya, nggak ada sunnahnya, maka dikatakan sebuah doa saja. Ayus taratulan den syaratake dalam